halus pulang di rantau badan batabui de adia hati hanyonan rusuh de denai jantung kini nan hangui. Mengapa nyakit dicari-cari anginan indah badai pun tidur anginan indah badai pun tidur. Mengaku udah baik hati apa sababda yo karena nyo apa sababda yo karena nyo. Rumilah denai nak mengatokan tapi an hilang tampe bala buah adia manikam indah mangasan yonan di dalam lahan cualulu. Pulang di rantau badan batabui de adia hati hanyonan rusuh de denai jantung kini nan hangui. Mengapa nyakit dicari-cari anginan indah badai pun tidur anginan indah badai pun tidur. Mengaku udah baik hati apa sababda yo karena nyo apa sababda yo karena nyo. Rumilah denai nak mengatokan tapi an hilang tampe bala buah adia mani